Oke, halo teman-teman semua. Kembali lagi dengan saya Aldi dan di sini kita ada kedatangan barang yang spesial. Ini sebenarnya nggak sengaja beli ini. Tadinya niatnya mau beli tripod aja, tapi ternyata di toko yang sama itu ada yang jual action kamera. Dan spesialnya adalah harganya hanya 100 ribuan. Nanti link penjualan akan saya letakkan di ini ya, di deskripsi untuk buat teman-teman yang mau lihat. Tapi ini adalah kamera action seharga 100 ribuan. Yang mana ini hitungannya murah banget, malah lebih murah daripada action cam yang pernah saya lihat di toko. Yang modelnya B Pro, yang Alpha itu ya. Jadi ini bener-bener, lepas. Jadi ini bener-bener kayaknya KW-nya dari produk KW untuk produk action kamera. Dan di sini kita lihat saya dapat warnanya hitam untuk action kamera dan kita sama-sama unboxing. Apakah ini worth it buat teman-teman semua? Dan ini untuk packagingnya seperti ini ya. Jadi packagingnya warna hitam dan dengan tanpa merek sebenarnya sih, cuma ada tulisan 4K Sports Ultra HD DV. Dan ini ada speknya di depan, bisa teman-teman lihat. Ada 18 megapiksel, mungkin untuk foto ya. Kemudian untuk video bisa 4K 30 fps, ini yang saya agak ragu. Kemudian ada 64G TF card, mungkin ini maksudnya bisa di-expand memorinya hingga 64 GB mungkin. Kemudian ada 140 derajat, ini untuk angle ininya ya, untuk wide angle-nya, sudut pandangnya. Kemudian ada H264, ini kayaknya kodeknya, jadi harusnya videonya dengan kodek H264. Oke, dari sebelah sini kita akan lihat apa yang kita dapat ya di kameranya. Yang pertama ada waterproof case, kemudian ada mounting. Ini saya pertama kali ya saya punya action kamera, jadi saya agak kurang tahu juga mountingnya untuk apa, nanti kita coba aja. Kemudian ada mounting 1, mounting 2, ada kabel USB, dan yang terakhir adalah baterai gitu. Udah sih, ini sebenarnya ada dua jenis ya, ada 1,5 inch LCD dan ada 2 inch, tapi saya nggak tahu dapat yang mana karena nggak ada pilihannya, jadi cuma ada satu produk, beli atau nggak, udah gitu doang. Oke. Jujur saya masih nggak percaya sih harganya bisa 100 ribuan untuk dapat action cam gitu ya, jadi ya ekspektasinya jangan terlalu tinggi sih. Oke, kita coba unbox saja. Kita dapatnya apa? Nggak ada segelnya ya. Jadi nggak ada segel. Oke, kita buka. Dan lala, kosong ya. Udah nggak ada isinya. Wah, oke, kita dapat kameranya dulu, kita buka. Jadi kameranya langsung ada di dalam casing waterproofnya. Ada plastik-plastik juga sih yang nanti bisa kita buka. Terus ini bukanya, sebentar. Tapi lumayan loh ya untuk harga 100 ribu. Ini casingnya termasuk tebel plastiknya. Jadi bukan plastik yang tipis gitu, benar-benar tebel. Dan ini nggak tahu ya kompatibel dengan kamera lain atau enggak, karena kan kita juga punya yang Xiaomi Yi, kemudian ada B Pro segala macem yang itu. Oke, jadi mukanya gini dan kameranya ada dalamnya. Taruh dulu. Nah, ini kameranya. Saya dapat warna hitam dan masih tetap nggak ada mereknya ya. Mungkin ini mereknya 4K Ultra HD. Ini ya cukup kecil sih untuk lensanya. Jadi kayaknya lensa HP biasa. Kemudian di sini ada tombol power on off. Kemudian ini seperti biasa tombol shutter untuk foto atau video, ada lampu indikator, dan ada LCD-nya. Ini saya nggak tahu LCD-nya berapa inci, tapi kelihatannya sih 2 deh, kelihatannya 2 harusnya. Karena saya ingat Nokia yang zaman dulu, itu kan 2,4, lebih gede sedikit daripada ini. Kemudian ada tulisannya action camera di sini. Kemudian ada tombol navigasi, harusnya ke atas dan ke bawah. Kemudian ada speaker di sini dan ada kabel USB di sini, micro USB untuk ngecas mungkin, dan ada apa nih? Untuk slot micro SD. Terus ini harusnya tempat baterai, kita coba.
buka. Oh sudah, jadi sudah ada baterainya ya dalam. Baterainya sudah di dalam. Kita coba buka berapa mAh. Gila. Tipis banget. Nggak, ini jujur ini baterai yang paling ringan yang pernah saya pegang untuk sebuah device elektronik. Baik itu remote atau HP Nokia, ini benar-benar kecil banget dan ringan. Ya, ini baterainya ya. Di sini tulisannya ada 900 mAh. Oh, gede juga ya. Jadi ini sama kayak Nokia tipe-tipe feature phone gitu. 900 mAh dengan ukuran yang lebih kecil. Jadi kita nggak tahu ini real atau enggak ukurannya, tapi kita coba aja. Ada lagi, ini apa nih? Strap ya? Harusnya ini strap. Ya, strap buat apa ya? Harusnya sih buat di mounting ya, atau buat di... bentar. Ada banyak strapnya, jadi ada dua yang... Bentar, ada dua yang kecil, yang ukuran seperti ini. Ada yang panjang. Kemudian yang panjang lagi. Jadi dapat dua yang panjang strapnya. Dapat dua panjang dan dua yang kecil seperti ini. Kita taruh dulu. Seperti biasa ada kabel USB. Terus dapat mounting. Ya, ini buat kameranya. Tapi ini ya, jadi ini untuk penggunaan tanpa waterproof case. Jadi kita langsung taruh aja di sini. Ini mountingnya, oke. Kemudian ada mounting juga. Iya, seperti ini. Kalau dari kelihatannya sih sama dengan yang punyanya Xiaomi ya, untuk mounting-mountingnya. Cuman saya nggak tahu kompatibel apa enggak. Oh, ini dapat lagi nih mounting. Ini harusnya kayak untuk sepeda gitu ya, untuk stang gitu harusnya. Jadi ada screw di sini yang bisa kita ketatin. Terus kemudian satu lagi ada mounting kecil. Nggak tahu nih apa nih. Ya, mounting seperti ini. Ups. Ya. Itu kemudian dapat buku petunjuk. Ada lagi satu. Ada lagi satu mounting. Ini untuk base-nya harusnya, untuk tatakan bawahnya. Ya, benar. Jadi ada baut 2,5 mm di sini untuk ngaitin ke tripod atau tongsis ya, bisa. Terus kemudian ini ada buku petunjuknya, bahasanya bahasa Inggris. Iya, sama ya. Jadi ini apa yang kita dapat di dalam kotak. Jadi kalau teman-teman beli action cam ini, inilah yang ada dalam paket penjualan ya. Sekali lagi link nanti akan saya taruh di kolom deskripsi kalau misalnya mau ngecek sendiri untuk itu. Oke, sekarang kita fokus ke kameranya ya. Bentuknya seperti ini. Chill dan on off-nya harusnya di depan. Kita coba. Nyala. Oke. Ya. Jadi untuk interface-nya seperti ini. Untuk berganti mode harusnya kita bisa tekan tombol yang depan. Untuk berganti mode ini harusnya video karena ada 1080-nya. Kita bisa ganti ke kamera 12 megapiksel. Kita klik sekali lagi untuk ini galeri harusnya, cuman nggak ada kartu micro SD-nya ya. Terus next setting. Nah, ini kita lihat dulu settingnya. Kita coba setting di resolusi. Wow. Jadi bener ya, nggak cuma di kotaknya, tapi ternyata kameranya support recording hingga 4K. Dan yang paling rendah itu bisa QVGA 320. Kemudian, jadi ada date, ada untuk stempel date-nya, tanggalannya untuk stempel di foto atau video. Ada motion detection, ada cyclic record, ada audio, ada pengaturan untuk brightness, ada resolusi, ada fast view dan lain-lain. Banyak ya untuk menunya. Dan ini adalah resolusi kameranya, kita lihat. Bisa sampai maksimal 18 megapiksel. Kalau dari sini ya, dari viewfindernya, kualitasnya agak kurang bagus. Tapi ya kita nggak boleh ngeluh ya, karena ini harganya ingat hanya 100 ribuan. Tapi yang aneh sebenarnya sih bukan kualitasnya, tapi angle-nya. Ini
di dusnya, di kotaknya itu kan ada tulisan berapa? 140 derajat nih. Harusnya wide angle banget ya. Tapi bisa dilihat di sini tangan saya aja nggak masuk. Padahal cukup jauh nih posisinya dari kamera. Nih. Oke, ini kita lihat ambil. Tuh. Jadi benar-benar ngepas buat ini. Harusnya kan bisa luas banget tuh view-nya kayak GoPro gitu kan. Cuma nanti kita coba aja outdoor hasilnya seperti apa. Ya, jadi untuk unboxing seperti itu. Kita coba langsung produknya aja ya. Let's go. Oke teman-teman, jadi ini adalah hasil foto dari action cam 100 ribuan. Dan ini saya fotonya di kondisi cahaya yang sangat cukup, sekitar jam 4 sore gitu. Dan ini hasilnya bisa dilihat sendiri bahwa hasilnya tidak terlalu jelas ya. Jadi mungkin dilupakan dulu date tag-nya karena saya tidak setting untuk tanggalnya. Tapi bisa dilihat dari sini bahwa detailnya tidak ada. Kemudian dynamic range juga saya lihat sih sangat-sangat tidak akurat. Kemudian juga warnanya pudar gitu deh masih. Jadi memang untuk secara kualitas sih setara dengan handphone. Mungkin kalau saya bilang handphone feature phone kali ya, Nokia yang zaman dulu banget juga sih. Karena kalau Nokia yang udah smartphone atau yang Symbian itu kayaknya masih lebih bagus daripada ini gitu. Tapi itu. Dan kemudian untuk video entah kenapa saya merekam 2 video, satu di kondisi cahaya yang cukup dan satu di minim cahaya, tetapi video yang tersimpan hanya yang di kondisi minim cahaya. Jadi berikut adalah videonya untuk yang kondisi minim cahaya. Nah, sekian unboxing dan review singkat mungkin ya dari action cam seharga 100 ribuan. Worth it atau tidaknya mungkin ya tetap saya akan masukkan link pembelian di kolom deskripsi. Kalau begitu, sampai jumpa lagi di the next video. Ciao.